ព្រះធរៈនុធរៈគ្រប់ប្រងនិងអញ្ជើញញាតិញោមជីវិតតបរិស័ទទាំងអស់តាមតាមព្រះសន្តិភាពនិងស្ដាប់នៅនីតិបដិបត្តិសមត្ថវិបស្សនាកម្មដ្ឋានដែលផ្សាយចេញអំពីពុទ្ធមណ្ឌលវិបស្សនាធុរៈនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដែលស្ថិតនៅខាងជើងភ្នំព្រះរាជទ្រព្យឃុំសាដៃស្រុកពញាឮខេត្តកណ្ដាលដូចតទៅ Mô ta sắp thẹn của việc tạo để hạ tạo sơ ma sâm bụt để hạ sắp. Mô ta sắp thẹn của việc tạo để hạ tạo sơ ma sâm bụt để hạ sắp. Mô ta sắp thẹn của việc tạo để hạ tạo sơ ma sâm bụt để hạ sắp. Nhóm Brehka Aruna Som Namaskar Brehshom Bay Nay Brehdrai Ruat Kuban Dal Brehput Rotana Brehtham Rotana Brehsang Rotana Đại chế rốt tà nạ đô ạ đông ạ đàm đô ạ bà xa cuộc bùn lưu lô cổ rốt tà nạ ai nà lì mùi ạ xma đòi rốt tà nạ đang bày bùn miền lái Xôm kà rạp thoai bùn cung nà mạc xa xâm đạch bà xong gửi đi tiền bì khả nạ bồn tiền bè mần trái xong cổ rốt tà nạ nụ cổ rộng tương ơ này bè rì chìa nà chạy càng bù chìa Đòi xì kì đây gà rút cao tà rèn chạy thà là kà rạp thoai bùn cung nà mạc xa bóng cổ ដែលជាព្រះប្រធានពុទ្ធមណ្ឌលវិបស្សនាធុរៈនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងជាថ្លាអំពីចម្ងាយដែលគណៈពេលនេះបងគ្រូកំពុងតែគង់ចាំព្រះវស្សានៅឯប្រទេសភូមាផងដែរគណៈក្រាបថ្វាយបង្គំនមស្ការបងគ្រូព្រះនុប្រធានគ្រប់គ្រប់ប្រអងប្រទេសរានុធិរៈគ្រប់គ្រប់ប្រអងក្រាដែលមានព្រះវត្តមាននៅក្នុងពុទ្ធមណ្ឌលវិបស្សនាធុរៈនេះគណៈដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងជាថ្លា 1 អលឺសូមចម្រើនពរដល់លោកយាយគ្រូលោកតាគ្រូលោកយាយលោកតាសិលវ័នសិលវតីញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសាធុសប្បុរសក្នុងចាប់ប្រុសស្រីគ្រប់រូបទាំងអស់គណៈដោយការរាប់អានជ្រះថ្លានៅក្នុងព្រះធម៌ពរឲ្យជាពិសេសនោះសូមចម្រើនពរដល់ញោមមហាឧបាសិកាសុខអ៊ីងពរដែលជាអគ្គពុទ្ធសាសនូបត្ថម្ភពរនៅក្នុងពុទ្ធមណ្ឌលនេះពរដោយការរាប់អានជ្រះថ្លា ในขนมประทอปอให้ยางเตียนุกสมทลายอมรออกุลนังออกุลโดยเชียวเชลยจมปูโยมโมหาอุบาสิกาได้บานอุปธรรมในขนมกาบซับสายประทอปอนะคืออุปธรรมเจริญรอคายแต่มรอพอสมจูดบนกสอนโยมบานสิกรัยศกสิกรัยจมร้านปอรวยจากพอตกปอกนาฤตรัยยุบนี้นะเย็นโยม ពុទ្ធបរិស័ទណាញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទណាបានជួបជាមួយនឹងខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពនឹងលោកយាយគ្រូធម្មបិជាទៀតហើយបើដោយពីម្សិលមិញគឺមានវត្តមានខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពជាមួយនឹងលោកយាយគ្រូបើថ្ងៃនេះក៏មានវត្តមានលោកយាយគ្រូជាមួយនឹងខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពដែរនៅក្នុងការសម្ដែងពធម៌ក៏ដូចជា បកស្រាយធម៌ដែលញាតិញោមនឹងសាក់សួរបងហ្នឹងហើយបងដោយញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រកណាជាម្ចាស់បានដឹងហើយបងថានៅក្នុងកម្មវិធីដែលផ្សាយចាប់ពីម៉ោង 8ដល់ម៉ោង 9គឺផ្សាយចេញអំពីពុទ្ធមណ្ឌលវិបស្សនាធុរៈនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាបងគឺយើងតែងតែលើកនៅពធម៌បដិបត្តិ នៅសមត្ថកម្មដ្ឋានបកក៏ដូចជាវិបស្សនាកម្មដ្ឋានបកនឹងប្រគេនដល់គណៈជាម្ចាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបរំបីនៅក្នុងការស្ដាប់និងការប្រណិប័តដើម្បីការជាប្រយោជន៍បកគណៈក៏ណាញាតិញោមហើយមុននឹងយើងសម្ដែងពធរឬក៏ខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពបុគ្គលកម្មវិធីនេះជូនដល់លោកយាយគ្រូខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពសូមថ្លែងអំណរគុណនិងអរគុណចំពោះញោមឧបាសកសោមវាសនាបកដែលបានចូលបច្ច័យផ្សព្វផ្សាយពធរហ្នឹងគឺចំនួន 50,000 រៀលប្រសងអាពាធចំនួន 50,000រៀលបកហើយនឹងបច្ច័យ សម្រាប់ព្រះសង្ឃនៅក្នុងពុទ្ធមណ្ឌលនេះគឺចំនួន 200,000 រៀលក៏
Xong thay nhóm nọ con chung bố nhôm ô ba sĩ ca mai bồn ná và đại ban cho sắp xài vượt thua bà mở điên và xong ạ biệt bà mở điên và dâng sở đọc từng ớ nhôm từng bì lúc nâng cứ miên chùm nguồn xài sắp mở điên và mười rồi đời la và xong chôn bôn cổ sao nhôm bà ban sĩ ca đầy sốc sĩ ca đầy chùm ra ơn bó rùa chạm bó tốc bó cả nà cả nà nơi khôn ông để trải nghiệm này cảm bị thi dương của bạn vừa một tiệt hỏi là sa diệt tham ấy diệt hỏi đòi nhiệt độ bạn đang bị sa là mấy trong cái nào tham phiền nâng độ dây kêu bạn lược được vật thiền độ bọt bờ thô mở tầm đại tham ấy mùi tiết vẽ còn cho mùi nâng cá bạn để bạn nơi cả sân nhiệt độ một body sát để bạn liên thô cứ nhận nhôm bạn đang nghe là cả sân đang ấy kê chậm ran cam bạch hà đang bay mạch vừa bay mạch đó rap nhận nhôm put bồi sạt đài ở mặt đài bàn ở sạt xa thố nhận nhôm à đang tới bồ thà cả sân ấy cứ chỉ thò cam bạch hà mùi để dương từ chậm ran để dương từ thu samadhi đòi dược cả sân đang ăn dược mộc thu ca bồ đề cảm dược mộc thu ca tre đi picha đà na sân đi tiết sáu cứ miền đọp nhiệt nhôm nát cứ miền bạ tờ vây dược đầy thua chia cả sân dược tập thua chia cả sân dược phương thua chia cả sân dược trò thua chia cả sân dược vật thổ miền bò kiều chia cả sân dược vật thổ bò lương chia cả sân dược vật thổ bò cỏ hôm chia cả sân dược vật thổ miền bò so chia cả sân dược ạ ca đai cùng nát túc chia cả sân do bùn lứ chia cả sân bỏ sập đằng ở đập dấn con ông chầm nòng cả sân đằng đập nỉ ông chầm nòng cả sân đằng đập nỉ cứ dương ai do mùi na mau chầm ráo ông có bàn đại nhiệt nhộp nè bên được con ông ca riên được con ông put một đôi bị pa sana thua đẻ bỏ dế được con ông thân nặng bật thầm cứ lục ao dương liên cả sân từng đọp nè liên cam mật than sam pram miền cả sân đọp miền ở sập đọp miền nụ sệt tệ đọp ấy chẳng tới nâng cam mật than xì kia là hô tới đó sam sập pram liên mùi liên làm bay che làm bay đăng ngầm pi bạch chay cả tê nâng người đặc biệt đề ca chấm ra cam mật than nè liên đang làm bay ấy làm bay ở giữa tới bừng liên to tới đó nhiệt độ bột bồ thì sạt đại quật trong riêng những ai và nè chẳng nơi con ông ca riêng được con ông put một đố cứ bàn tròn cắt được con ông ca riêng được con ông cầm mặt than thành sam sập ram đăng ngầm pi bảy chạy cái tên để ca chậm ra những ai chẳng nhận nhôm put bồi sát đầy nơi tam kê hạ than rồi có sập tam vật chủ rồi có sập tam về số bốc ấy cứ nhận nhôm ai riêng bán bờ bờ chọn riêng từng đọp nâng phải ăn đồ vọt nâng cầu vàn đấy còn tại bờ sân riêng nhận nhôm chọn dược tại mũi màu xạ là bò mờ nông ca chấm rá ấn ta việc cả bàn phần man nâng từ tua bàn ấy khác nâng nhận nhôm ai giờ mũi màu xạ là bò mờ và đấy thôi ca để dương sẩm đáy như con ông thân nặng một chung bị pas nà ní còn sân ní cứ miên ăn đồ phep ao bồ câu sẩm rá chiên đòn bạch thò mà chiên bò bất tham mà chiến, cứ miền này thay dương bàn chiến ấy miền này thay bàn samadhi bình lĩnh hay lúc nãy đây chấm ráo nơi samadhi bình lĩnh miền này thay bờ sân chỉ quát ông quy mỏ mau rứ quát ông quy pì mau miền này thay quát nâng đại chất thay atma anh nâng quy pì mau chấn chất nâng ngọc pì mau bờ quát đại chất thay atma anh nâng quy param mau chấn chất nâng ngọc param mau ngọc nâng ngọc mền tén nhiệt nhũ mình mền còn là tha tầm mọt thế mình mền còn tại tha ngọc thế cứ ngọc bứt và cọt mền miền này tha chất năng nâu tại con ông bà thò nâu con ông ca chẩm ra nơi ca mặt tha nâng ái cứ chất năng tại mùi ọt miền nghị rê tới tre đi ở tây tạ ca ọt miền tới tre đi nơi ả nà cốt ca lấy đi cứ chất năng nơi con ông bê bà chả bó nơi con ông ca chẩm ra thò chẳng miền này tha chất nơi con ông thò nâng cứ mỏ máu pi máu pi máu bay mong pram mong chất năng ớt cất đà tây tắc ớt cất đà nà cô tê ní chmô tha bù côl miên sà mà thị bật bà cọt vần tay bờ sân dương côi bàn cả lá máu chất năng nực tư khăn ông ngạc tây tắc ca chất năng rồi vừa rồi vừa đà nà cô tê ca miên này tha lột nẹ năng mần toàn bàn sà mà thị bình linh đề
ban sa mạ thị đáy vận tay sa mạ thị nâng tôn cháy hiển nhóm ná. Trong cái này thamá phép còn tài lược là âm bì ca đại dương châm bà ơn bà thô á tài lược ca mặt thang khăn nông cà sân đại dương nâng tài sầm đầy chiếc bà tố áp hay sẽ cái đây ạ thả đi bài bò rì dài nâng khăn nông sạch thô ấy dàng nà dàng ná thamá phép nâng bộ cú cam bì thị đích chung là lục dây cừu làm bây thuộc ca sầm đầy bò lục dây cừu nâng hạ lấy dương mặt toàn miên sầm nô tế ồ, lịch bà ca lấy thua sạp nhận nhôm ai chơi tê chôn mơ ta mà để dẹp bò bò ăn tu rồi sạp rồi bò dương bán bò đào dương miên bò bò ăn tu rồi sạp bây sạc sai thì mũi xôn cao bí chật bàm bí xam bàm buôn bài bàm bí sai thì bí xôn cao bàm bí hà bí cao bàm buôn bàm buôn rồi đọc bàm sai thì bây xôn đọc bàm học quốc bài bàm bây bài bây bò nhận nhôm ai tê mơ tam bà dạ lê tu sạp đường bay sai đường bán nhiều nhóm có ai thua ca comment tam bà đánh xung cung Facebook page đây có bông ta lại toàn phong đài bò trong cái nào thông báo phép trên nhẹ được mơ nơi ca comment bò nhiều nhóm bò bò sân chế khới nâng lương xung đúa chung đoàn lục dây cừu bò sài bò lấy bò xung chơi lục dây cừu tam bà đón bò nâng ngay bò cả nào xong ô lục cấn chia bà thăm trong cả nào xong còn bằng anh chị lý nằm ở sạc trong khu vực trong bay này bật tay là mình còn được bật tận bật tham bật tận bật sang khờ tận đại chi bật tận đo đong đóm không quất ở cây lên bùng miên bật tận ai ná smart nó bật tận đang bay lại xong nằm ở sạc cả thoại bằng cung đo bằng mặt trạc group bật sau bật tham bị bật sanh sau mình thường cái tổ tham mô chỉ đi group chỉ đi sạc là không quất nên xong cả thoại bằng cung nằm ở sạc bị chậm ngay พระอมจักรครูพระประธานประธานมณฑลปุษณาธรียะในปริจิญจะกรรมวิจิตรีกรุปจิตติสการองค์คงปูนจิตติกับใกล้ในใกล้แหลงสมเด็จมหาสกากระทวายองค์ออมจักรครูอนุประธานครูครูพระองค์จิตติกรุปจิตติสการองค์ปูนนั้นมันไตรสองครูธนานุกรมประเทศอนุเทระครูพระองค์เนี่ยนะแต่งขนมอโปสุแต่งขนมดันเวสบกจิตติกรุปจิตติสการในธรรมกันนา หนึ่งทรงเจริญสุรามหาบาสกาสุขิมเจติรวาณอภูมิภูปรมยังลุตตาครูยิครูตาศิลวันสลบไตอุบาสกบาสกาเตยุยเตยิกายุบไตยุบจนต่างอ๋อมันท้าขมิ้นจับโปรไซไลเดนนะอุบาลสดาโปรสิมรุปีจิตจิตสบิบไซจิตปุตธรรมดุลปุษณาทเรียขนมเกจปัดเดบัตนะขนมสมาธินังวิปัสนาให้นักลงเรียนไตรนี้ก็เจริญสุรามหาบาสกา นึกสารบริกทำได้เดี๋ยวนั้นนึกกรุปติดต่างอ๋อนั่งไงเตียงบองบาสกาสกุลจีดามเดี๋ยวนั้นในลูกบ้านสุดดับนึกบาสกามังปอในลูกบ้านสุดดับจะเรียงรอดิตรีสมองคุณสมญาสิริงนึกเล็กเบิกไกลไปดอกบองบองบาสกาในกรุปติดกลายนึกปฏิคณงยึดนึกปฏิยึงต่างอ๋อเดี๋ยวนั้นได้สิริกรุปรอบอ่านดอกผงปูคือในขยมกันนะก็จะเลือก ในประเทศอังกฤษสมัยนั้นก็สันเรียนก็สันอีมวยนั้นมวยอย่างเบาอธิบายมวลนั้นเลือกน้องเกิดปฏิบัตินั้นก็สันนั้นก็เลือกปีพระพุทธเจ้าได้ป้องปันตราสมัยคือป้องสมัยนึกน้องพระพุทธเจ้าท้าปุ๊บสับร้อนเนี่ยมีนจะสงบประงมดอกบอริบูเดี๋ยนะดอกเฮเรนักปฏิบัติตั้งมองไว้ขนมทอซอคือก็สารทอนี่เอง คือลูกโป่ทำเมียนเตวิทอนขนมลูกแต่เมียนเตวิทอนขนมลูกนี่ให้ทอนเราไม่ได้ทราบบุคคลเนี่ยประพฤติปฏิบัติดาวิทอปฏิได้บุคคลสันสอมหล่อถ้าเราไม่นอนมันจะใส่สับเต็มนี่คืออันสองขนมทอได้บุคคลสันสอมหล่อให้บุคคลเนี่ยประพฤติทอเราเหม่งบันทึกการนึกสกเกตสูให้ พระองค์ปานตรัสสมัยดาวพระพุทธเทวดานังปุ่มเมียเมียนจัดบาปได้พระดอกเมียนประเพณตรงตราดอยเกียรติท่าแตงลายในขนมกุมปีสตันดับใบดอกสร้างยึดตัดอีกายเดี๋ยวนั้นเลยมาเพย์ประโบนในขนมกนาบานดอกสังดับใบโยมมาสมัยตามประพุทธิกาคือพระองค์สมัยท่าชีวิตคืออายุระบบสัตว์แตงลายติดตูดปีนะในขนมการุณเนื้อเดี๋ยวนั้นติดตูดปีนะ ถ้าบัดไอจริยตายแต่นอนโจตัดดอสิได้สลับกาบัสัตเดลตรือจริยนอนโจตัดจิตได้สลับให้นางเราเอาไว้จะเราเก้าผู้เมียนลายเห็นกาบับบกลสำลังคืนพีนี่ครองจีวรนั่นเองนะคือสิได้สลับให้ชีเนี่ยได้เมียนปรารถนาในสิได้สงบ
thì ngắt trời chơi lẹp bằng là amisa nó không lục chân chân bằng sầm đai thạc ca chẳng lái cần lòng phật tử đôi chia điện tây chẳng lái có cần lòng phật tử tay tay từ một chân địch vậy đó cứ chọn hồ tơ cướp chân non như vậy tăng vì vậy cũng mà để bàn bớt số trên mao mà hồ đó vì hạ thái dục cầm mông cầm lo nó bình vậy đó mà siêu một vây đó bắt thăm đó bắt chân một vây vậy đàng chấm vì trên ta còn lo hồ tơ rưỡi rưỡi vây chẳng lại chẳng đối thạc bong nư lủng tạp ca bờ một cô liên quan sầm lần khơi nư vây căn tè khơi tơ khơi tơ căn tè phê vì liệt để luôn nơi căn để tịch tư để nát khi nó nâng nâng ai ca tới chia không ca để dưỡng cho nó sẽ đầy sạc từ một lần nào hỏi chứ nghe đây dưới xâm lân dòng nó sẽ đầy sạc của tài liệu bóng nữ cường bình cháu được không lục ưu chìa mì sạc mong lục chân cường bình cháu được không khăn pram tiền nát đây bây giờ ở chỗ nâng rụp xâm lý khân rụp hoặc là vẻ dạy đàm chẳng sách tài cường bóng bình cháu lục kỳ dạy đi anh chẳng như trơ ca ở rung ngọt nơi cả lê đây chỉ chẳng này miên tô sạc miên lô phẹ miên mùa hạ miền cầu miền khăng miền chỗ này nên chỉ rất là cường để ở vị trí cầu sông cát thành ông chỉ cường đang là khung cá đã phải chăng là khung cá đã dướng bàn khơi là khung ru bờ mặt niệm bờ mặt chẳng ở vậy nên chỉ cần lòng từ đó hốt lút ra tại dương miền sẽ đi nhận được lực ở samar đấy thì nó khơi tập về liền để dương luôn nơi nó mình miền du tế tiêm nên khung một cạn nào đấy tiêm còn cái chuyện chắc cũng rõng có đôi chia cú ba sọ ba sọ ca từng ngó sực từng được cầu âm nhạc nhưng mạch chụp từng ngó về na dương đôi gì dương xây ru cai khăn pram nằm một prà prắc nông pa chụp bắn đi hay bởi dương chụp nông phep mình trao nông không ru cái đây sầm lên cái đây ru cái đây nhưng nát lăn cái đây phật đập cái đây không cam một con nô vì thế khăn pe về đi để dương ru nông không chết mình chết đi ba mình ban cần pe về đi để tới sát nông khăn một nâng phong lúc xong đánh thà con tay vì chìa rộp bọc chìa cường chọp chung phê tiền pram gia hay thà dương ban chìa nẹ đè dương ban chụp nơi rộp bọc to là tiền nặng rộp bọc rụt xong lên rộp phát tập phê nâng chìa cảm con nâng đối chân ấy ban chìa nơi khăn ông bà ca dương ban bà đẹp bạc nơi khăn ông bà thọ đôi chìa ca cho bà thọ mà chìa đi chạy đau viên viên thọ để rèn rèn đá, cứ ông đi với thọ tiền phạm chỉ cứ để rèn rìa, bục cô để mình toàn ban nhẹ rồi lực, có vì nó cho trong bẹ nâng đi với thọ tiền phạm nâng ảnh thì nó những ca mà chăn tẹp chia ba tẹp thấy năng được theo thiệt chặt cũng chậm bị chèn chăn, song sai sập bảy vàng, bục cô tay anh ta bờ lắc đau thử lì thì nó bảo là tay anh ta bờ lắc đau thử lì, nâng đi với thọ tiền phạm đi tay anh ta cướp sang cắt nó chết bọc cô na đây mình bán ao cùng chết thì nó mình bán ao cùng chết đó thì nó được cho này hai cái thứ bọc dương nó chọp trong bẹ nó không khăn pram nó nó không rụng sụp lên không đốt phao tập bẹ nằng chẳng phụ chân na để bán luôn chú ba lo ông pi thọ là bác ông bán trạp đằng á thì nó chân tiền nó chưa nó không ấy chưa nó không có Phật giáo sơn na đi tháp bất chi miên bất mệnh đến bất chính miền bảo an trạc đăng được nông sát sanh niệm mùi nông bất sát sanh tại đại miền Phật Phật Thọ Phật Sang được nông khả năng đại dương ban đăng ban lưu chụp kẻ cả đám bất sát sanh này có đối chiếu ban chụp nông Phật Samasa Phật ban trạc đại ní chúng ta chấp ban lo hà tiền á nói cái dương bất ban chưa lật thịt lật tây đây tiền á chưa từ lưu bất sát sanh cái vụ vụ cho nó ban phi nhạc được hay chứ một tháp ban trạc đang tam hay rồi mấy Phật tử thọ smart khung lục san thì việc gì mà đi thà dừng ban miền đang sờ để xa sờ ban để ao cùng chật đau smart thi ban đau bị cha là na đau tua bệnh nhá sẽ tệ năng lực toán mình ở khuôn dương nứng thẹn tên là bài địa bàn bài địa phủ mất đi nát ní chế việc để biến bắt đau được bao để smart sam put để lục tung transcendai lang được khung số tân là bị đạp đi nên trong cả nhà bàn lượng chẳng chẳng một cô lẹ mình nhà bàn tăng chất của phây đôi miền ca ao rung man opachara samadhi ban apana samadhi miền chất sát phô được phong phá sẽ lạc chạm được thọ để chỉ cường sai mong cướp giang tiến
được khôn ông pray chúng cá lục con đáp và xong hai lúc tôi được khôn ông pray snap mình đẹp anh mình ban và hai thứ ấy chứ một cô để ban cho bạn cắt nơi trao ý này vật đặt đây chỉ chấm non này mặt cho liền chân ní bà buồn được kia thả thì nát được khôn ông lấy mà phải được bỏ thì bà buồn đây khi nhóm này khi nhóm bà cạn nà bàn lược dụng một bà kê nâng chạy chun đó lúc ta được dây phật thập bà rơ sát bà sạp bà sạc ca ở triếp ông bì chất để dừng bàn ảo bà rơm nâng nhưng mình toàn bàn đâm cho bác cơ bàn vô bàn tình bàn đồ từ tám bà phụt đi ca bà sạm bà sạm phụt để trắc sân đầy thế ná hay bà ông có bàn miên ca khi cô rùi sạch ta hơi phụ sạch nà bà ông nâng cư bàn cà lạc nè xa phụt bà sát buôn chụp bú vì nè tư vinh cà bà sát buôn chụp bú nì đài đối với nè trâu trông phụt sạch nà đôi lục ta dây phụt thập bà sát tình ổn thế ná các bạn đăng ban lư hai nơi cách bạn đã bắt được không cô thoa rồi bao một theo mình đôi miền bạch thâm miền bạch xiêm miền bạch đông miền bạch sơn ai chỉ đam đi đời xa qua mà cha kêu chồng sập sai một sát na này bận to từ tiết đó nè để miền trung nữ chưa chết to to thể tử đôi chị ban nhận dụng ăn chui xe chui lai bận to ní ban bận ăn được xong chán na vì mình khát ở đây bây giờ không ca lai vì sao nó thế thì nó đồng bây chia bởi giói đo bụt sát sản phong đo bởi giói đo dưỡng nhạc bạc để bạc phong nâng ơi cứ thả bởi sao thì tìm một phút hay thì nó đòi thua ở dưỡng bán phía nhạc đồ lực nước nông bụt sát sản này đồng bây dô rút khuôn ở cùng ơi vì chốt nó xong xa rồi bọn đi tìm chẳng dưỡng từ miền ca lẹ chân nữa mì sạc chân lại bằng tình bà đông tiền bụt thả chất mà nuôi dưỡng mà nẹp nẹp rịp bán tên nâng sạc xoa và ông rịp thịp nữa thế nó bề khắc có sờ lăng, bề khắc có sọp, bề khắc có bình chất, bề khắc có mình bình chất, vì prai pru anh chẳng đến, vì prai pru lắm, tự tăng khả nạ chất. Hai mình prom từ tôi qua ca bật, bề sờ lăng khlăng có tốc khlăng, sờ lăng tích có tốc tích, hai bề đầy dương khăn sọp, kê mua mai khăn ông chất ấy nắng, hạ bây đầy dương, dục phương một đất khuôn anh chẳng đến, bỏ ông bề thịt á, lượng đất khuôn anh, hai đáy bán tha phương đất khuôn anh đại xá, việc đại ưu rồi có hoa cả hai nên không chặt được bao nhiêu nó cùng mình bán thưa vậy che tới một cô để nhân từ tổ tổ từ mình bạn này là cào cũng do cào từ tổ tổ lại trắng hai đại dương mình đẹp cua từ biển lẹ chẳng gì nữa nở vậy đại dương mình ai do tư tam khôn dương ban nội tê nét ban tập về đại dương sập từ tê tiền mình nguyên do ở vậy từ rồi cào âm pi ca tăng chấp âm pi nó có sol phật bốn tay mình giang phần nội anh bạn chỉ bảo quân trong tra hai nó có lục dụng một sập sai bật tiền bật tham bật tis na đo quân đã bỏ sát nâng tầng ót tiếng bị đẹp bị khẩu song tiếng quân đã bỏ sát tiếng lại hay bờ sân chỉ nhẹ chưa chạy cho bác bật bật còn nó cứ sụp tới nó mình ai đây bàn đề điện phụ bảo ông tra tha thom mà chết chết ní chết thom mà chết đây vì tra cho từ bàn ngay cao ở luật nên chia to to chẳng cả áp rung tư miên chất ở thấp nơi không ẩm nát được bóc khuôn ban chỉ ca và sao nè tiền đó chỉ ca và sao chỉ tìm phật và sao nè hãy cô bảo ông trong trang nơi bậc kia tha để mẹ miên bậc nhà tay tập quật chất đời chất năng việc cầm rạc nhọ nhọ vì ri mi vì định thuật kinh khung để xa ban năng đời cầm rò ham khoát ban đời cầm rò tiền này để dừng ham khoát ở chất mình rồi vừa rồi vì mình kinh khủng á thế nát vì đau cầm rõ ao chỉ chặt trăng bàn đôi ông mà chỉ chiên bột prun chẳng thế nát bột prun ở trăng nhang được chân này anh thôi mà đã chặt rồi bao dương mình bàn ao rung vía một ngày vía trạch cho cả lột bắt đầu kia rọ bòn đâu mình học tiếng thay tiến mình khâu ấy bị sát trời đến được không tắt về na trời để sát trăng bằng sầm nắng ban mà hơi ông một đòn lư cô ấy còn nia nó nhát từ đầu tập vịnh, giang nam anh chết đã bao mà lưu dương sập thay ní vì chọt đất đam từ đâu cái lấy nó tiền nát cái lấy cứ ca cào ca khăng ca chân này mua mai ca ở phía ba cái này nó cho, bên na đại dương khăng nó cứ dương ở đằng thái dương nó miên cầm hằng sụt từ bên na tí, chân nhẹ bạn đại bạn ảo ông chết tay để bàn vô nó bị cào khăng chân này nên tiệp phía ba anh chỉ định, pru ca đập bờ thò mình tha nơi không bao giờ chịu nát thế có ta sống đây ông pi có sao là thò năng đại tiền ông pi chất năng đại rồi vay ở vay biết thông được chất năng ở chắc ban phật sama sa phật lục ao ao ôm chất ao dương rẻ xa chất ao dương ban thôi chất ngọc chứ nè ao chất ngọc
chặt dương nếu mình nghe sinh học tế mình nghe sắp bằng cọp dương tế vì chạy tay đời bùm rác đôi tay đời rơ vì sử nánh đời rơ tặng chẳng cái lấy năng viên này đi lên chẳng đến nên để cao miền hơi nâng cổ trong tay cao miền tiết ảnh chất mua ngôi cái đôi hai nâng mình trong rộng lực trao tế thế nâng nâng chật đi tay vô kì bị cho cô lực ở phút ông bí tắc để thlọp để cho cứ cao một con này anh cao một con bác mình nên trong cái nào bán lực nâng hai bọc từ lưu cố bố cứ vipassana samadhi vipassana cảm thán năng ấy nè để bọc mà lưu cố quá chật năng á bọc trâu nơi cái lấy liền nơi amisa liền nơi cả ca khăn trọng tình bằng đó hốt mọi căn rẻ xa sắc căn phiệp ao rum này samadhi năng vipassana cảm thán năng bay năng đắc chấm non này mía rồng mây này nhọn nhọn tiên tinh cái dạng để cho nó đầy thì nó miền tam tại dạng năng ca tu miền chật năng để ham khoát ban đôi cùng đó chỉ thom chỉ xa miền pro đấy thì cho tập không ở rắm đại chỉ tì bản thân tay để cao pro sao pro thả đôi chỉ bằng lực đại thả chật tăng toàn tăng sốt khao về hàng chỉ đơn chật để kỳ ban ao rung lo hết tay cho nó mà được đầy sọc chẳng nè để ban ao rung chật nắng mình men này không cần đại thả ban một đôi phía rơi mà bớn nụ tê ở xa ở say nơi chợ đất đơn bị say phong chun cả ban lẹ bằng ban đắt mau bạn để bắt nó không bật thó chúng ta có ba mình tin mà đối với các cái nơi khác tại miền tây vị thi để ông đi hay để prasama samput samai tha mình ai miền vị thi na ao cùng chật ban tam vị samati nâng chấm ra nó bị persona cảm thán nâng ai đến ban chỉ bảo vật chủ nó không bật theo mình đôi nó tất cả sai chỉ riêng ra thằng ai nó bay luôn vị thi cả ao cùng chật ao put tập bồ tát lúc ta vị ban yul ông bị cách phật bát không put sát na ba sân chỉ ban yul hay ban ăn ở bọt tam ban phần là bạn ta nó nên đi sống bằng bạch bảo ni na tiền ni gần tai phật đề tha là bảo sama sam phật chiêm cha để lục trung ban tra sẩm đại mau chỉ rơi rơi đồng bày ở dương ban vô âm phí cách phật là bạn tập phần đầu anh hay những khi ông có lương âm phí phật thiên là bạn để từ lực lang to bị từ đây hiểu mấy cứ cả sân được không cách chấm ra nơi cả sân đẹp đó lượng mũi phần niệm mà đó cứ phát thở vậy đây thì nát rồi có na pa nu sực tệ hay miền lùm chắc không mơ mình nghe cho bà cả tha ca để ni mật ở bà nà pa nâng ni mật ở bà cơ sân miền ca khâu khí dạng nà vì chúm ra nà pa tới khứ dạng nà vì ni mật ở bà cơ sân dạng nà đài nên cho bà cả nà nâng ca nâng được cách tăng chất thần nâng bỏ xa rai phật kinh đọc ông được nông mê đi nịp hôn tay thì nà đài lùm chắc bàn xu mô lì cho bà cả nà tám lì tự sạp đầy nếu như ông ta còn lực lao thà niệm mật ở bọc phải là nà pa khóc vì niệm mật cái sân đến bây giờ chúng ta nà pa nó sẽ thấy dân khơi nơi vần nặng cứ bỏ khi lương so chạy đám ní chi vần nặng bỏ vần nặng phải mà thầy chạy bỏ để dân bàn khơi phần lưu niệm phải là nà pa nâng cứ miền bỏ phương phương ấy chạy đám rồi phương qua ấy rồi cọp xanh đôi chìa xâm lấy cơ đôi chìa bòi ấy chạy đám chẳng tiền á hay bỏ ăn bệnh thịt ca bị chạy non và xa mát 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 xa này chẳng đại được chỉ cái đại miền cái cũng po chăng máu này nó phải lừa nạp bán nếu mà bán nạp bán hay nếu mà bán cơ sân nó cứ biết đâu nếu mà cơ sân đại vô kỳ bị cho vô mà bắt được bắt nữ phần điểm mùi ná à bảo tật được cậu bắt phải đầy vì vua thay nếu mà cơ sân nó biết cả là ông pi ca bỏ ra cam nếu mà tiền ní sao được bán cho bắt tiền á vô kỳ bị cho nếu bắt được bán vì pro niệm mật cơ sân năng việt ca âm pi ca bồ đề cam niệm mật, âm vậy tới bồ đề cam niệm mật, pro dương bồ đề cam âm pi phát thay vậy đầy, nè bồ đề cam pi phát thay vậy đầy hết tiền á, rồi rồi từ đó mấy anh chị vô này chắc là bồ dương năng vi chót nóng nóng, bồ đề cam niệm mật luôn, về đây vô kỳ ban chấm ra bồ đề cam tham phát thay vậy đầy phát thay vậy đầy phát thay vậy đầy tới chất chị ác cái sói mà ai chôn lục lụy bàn lại, năng hai tới chôn chiên anh, và tham chiên này tiền á. Miền vị tất cả vị trả lại bây tệ sắp khát năng ế kể cả ta này anh. Hãy nơi khổng chiên này miền ảnh tình này đã chơi dịch tì bóng phật. Để dựng bàn phạt đã bạc cơ lòng máu á thế ná. Bây giờ chăm ra nà bà ảnh bàn chất ngọp. Ngọp hào dựng ảnh chăm ra nơi cà mặt hạt ở tây tiệt. Đức chỉ có sân dịch đàn nên không có nà thập bông tự lực lại một cách bà đã bắt đang không có thiên đọc này. Chẳng nị mất ở bà bà nà bà đôi chiên nên không có nà bàn lực hai thế ná. Còn mình chá bọn đề bàn mình theo đại đại ca xâm đồ mà nấy cứ niệm mật ở mà ba năng vì mình đôi chiều vận đạo bỏ khi so cả hôm ấy chỉ đang
rồi có đôi chị phương phân phê đôi chị phương phân đôi chị phương cây để chăng mau bằng phương đang nâng chỉnh mật nếu mà bà nà bà kẻ thảo bà nà bò nó bà nà đúng cứ bò nâng bò như cứ cứ lưng xò nâng nâng dương dâu qua khi xô có hôn chỉ nâng mật rồi bó à nà bà trâm thầy khử hỡi có khơi tới ban trâm thầy khơi ban trâm thầy lư ban trâm thầy ca tay vô kì bị cho đại khử nâng cũng chót trong kẹt nâng thì mật cứ lương cả hôm sau nữa ấy mình mẹ được cái sân đấy trên á cứ dân trong ra nữa anh nào pa nó sẽ cứ đằng hàm chanh nâng đằng hàm chồi đi chơi đẹp với cho ba tiền làm mấy cũng ở vô cho lắm bốn niêm niêm trong cả na nó không bỏ sụn nâng tự bỏ sai chun đó vô kì bị cho nè bạn đi bạn mình tha bắc quân cả ra chim chắc rư cơ lục ta lực dễ rư cơ bà sọ ba sạc thì chẳng ca trong ra nữa anh nào pa nó tự ca dân chỉ dám mượn đằng hàm chanh chồi sân kê mượn đằng hàm chanh chồi đau sợ tết đầy nhiên đại lắm đây là mất cả là chưa bình lương nốt với con là tâm cá với tròn là tâm khơi tròn là tâm đắng có ở tới xuân tử tai dương tư vì nên đồng hành trên chùa là bạn chưa bắt vì cái nào đó bó chất đầy dương tư chúng ta nó cho đồng hành trên chùa như là ba nó sẽ tệ nữa dương do ở khơi nơi đồng hành đi chia sập hiền vậy để bỏ trời ru ca bạn để bắt trời ca sập hiền vậy để bỏ trời đào du kỳ vị chùa toàn nè bạn đi bạn bỏ trời để ấy đây phát sạn này ấy điện đây vì bỏ trời đã ca khơi đã ca đằng đã khơi tóc của về từ nia sóc của về từ nia khơi sắp xa là bơ từng ngon được không ca dương chẳng buồn đi nên là dương chậm ráo ní mình không vì chậm ráo thì sẽ tập thàn buồn đi nên khi ông ca lương cho tây giống mình sấm nuốt ti pì hai đệ ban thả chậm ráo đã nạp ai được ai khơi nơi không ca chậm ráo nên sẽ tập thàn buồn nơi không sự tập bát than chẳng buồn ít phong mà cha cứ vừa sập sau mình thướng cột trung lực lại mình không có sai cơ miền này dương trong ran nơi cay nè đằng hang chân trung cứ tu rụng cứ cay song khả trong ran nơi cay tu rụng đằng ấy thấy chất đằng nhạc đằng đằng hang chân đằng đằng hang chỗ chân về chỗ ấy chất cứ nhạc cầm nọc đằng không sự tệ rồi lực bán chất cầm nọc đằng nè vậy đó hai dương mình phải cha na bị cay vậy đó khởi nhai cay như miền về từ địa tế cái này miền sốc tục nhà nào khác cái này miền cá tăng tăng nhà nào khác đại dương miền cho đi bay cột sừng cọt máu nó miền tục của việt nam nó dương tăng bậc cái tăng ba tăng vùng co khảm vùng co tăng đại tăng chân hơi chọc chặt nhà nào nó nông hơi đại dương trời bậc cha nào bị cái nó cái này bất chỉ miền sẽ đi tục mày nhé cái gia đồng bao sơn na sẽ tự bạch thàn dù kêu cho chúng ra nó anh ba nó sẽ tự ăn ban thọ buồn nó cứ thọ sẽ tự bạch thàn buồn như ấy bộ dương ban phò tới đau sự phê việt đại việt phá hết tiền á nếu mình chắc sâm nô nó cứ ôn ở ba sáu là thằng cặp phụng chân nặng liền nè chẳng dương ti môi dương bịch chân na dương ăn chấm ran pi đằng hàm chân chốt cứ dương chấm ran pi rụp nói pi cài đằng hơi hay sự phê việt đại phò tới ôn đằng hơi chân vây chô vây chân khay chô quấy cục sạp tập tròn đằng can lang sờ bám vì nhọ nhọ việc thua rồi thốt không cài đang tròn mình bán tới tầm lúc này cho cái miền này cho lăng rừng cho lăng chọc chặt giang nan nú vô kêu cho nẹp bạn bắt bò trời tai bờ trư sợi đấy mình bán bạn mà bạn ăn đồ bò tí vừa mình sẽ phê vẹo bò trời lại chẳng dương vật chân nát bị cài hay tì mùi tiền á nè bị đủ cài á chẳng miền tục miền sọc tầm mồm trông phật nó tầm cô cho tì bay cô kiến tớp chô đó tầm cô cho tì buồn để sạp sạp nè đó về cho được cô cho thì bút tơ đây mình miếng cho đỏ tơ từng miếng cho đỏ tranh đỏ chồi cá là lục tật tam sập phì việt thoát đại tử cá tật thắm thò mình chết bằng cả máu nhẹ thế nè bờ lục dây kêu ở chia sải bờ lời này đôi xa ta miền nhiệt nhôm quật trong đằng bị thái chết tật sắc lục dây kêu cái nào chết tật sắc cũng có tham miền này tham mạch bờ cái nào thì ngày bù dương tham bớt tới chế tật sắc nữa không dùng thay chế tật na chế tu sa chế tật sắc chế tu sa lớn na được gì kiểu cái nào nếu như cái nào có sông lực sông đua để không bận châu mà thì nát ba sọ ba sọ đến quát ba sọ có là ngay ba sọ có bàn chế bay không áp bị thầm nhớ bịa thay chế tật sắc bịa thay giờ đi dương liên áp bị thầm cứ liên bị chất chế tật sắc rút được biển như thế nào chẳng dương ca ao rung chất ní có đôi chị ao rung chết sắc này rung biết thật chết sắc chỉ tu sau và nặng chết sắc để về biết từ lớn chất vì cao chỉ môi chất ở lớn chỉ môi đường chân chết sắc năng ông ma đôi thà ông ba sợ ban chỉ ra nơi bà bát nơi nào ban nó sẽ tới hàng chân chúa
chất nó trời cầm đọc đăng lực thẳng trên vên cả đăng chỗ vên cả đăng chân chết là sẵn có cá nó không cá chân đăng chỗ đăng đôi khi chỉ mùi lên chân vì nó chết ở lớp chết là sắp có lớp vì nó chết cá có chết là sẵn cả đài chân chết là sẵn nó ăn chất thật chia tu sao và nặng chết là sẵn xâm rác vẹt thật bụi đăng chỗ mùi chất ở lớp chỗ mùi lên chân đến nên áp bị thỏa mà đến á dừng trời sẵn xa ở đằng đáy vô chất nên chết là sẵn ní vì cả lớp chỗ mùi khuyên tại bực khuyên chất chết là sắp có cả bàn đáy chết là sắp miền 20 nếu 20 phí đậu về thì nên sẽ nhà một chân nâng 20 cốt khổng khẳng thì nó không xoàn thật khẳng hay sẽ nhà nâng về thì nên cứ mình chặt được khổng khẳng tê khổng 20 nâng tê không xoàn thật khẳng tê chặt được khổng về thì nên chết sẵn không xoàn nhà nâng về thì nên đó sẽ 20 tê được khổng xoàn thật khẳng thì nó chẳng mà chắc xâm nô lúc qua hơi hay là sao bà nặng chết là sắp nít đề cao là lúc chú môi chân chất đăng chất thua của sót chất thật sắc có đăng thua của sót và chất năng bằng phút năng ác của sót đai cao dịch cao mà chơi cao mà đâu cắm nếu chất thật sắc nó cả cá ác của sót chúng mới nên chất chẳng đầy bạn này tha viết vẹt thật vụ thì chúng mới nên chất cao là lực chúng mới nên chất chất thật sắc năng tiền á nếu chết xong nua rồi bao ô ba sót đại tế không mà nó thật chất thật sắc bằng này dạng mình chỉ tu sau bằng nạc chất thật sắc hỡi vì chết tà ná nó không ca đè chất miên chết tà ná căn đẻ xa xa do nó chết tự sắc có miên chết tận ai cho nó đại tiền nỉ miên tăng vì nó không sơ vì miên nó không cả ân tri tiền pram có miên nói nó không chết tự sắc thì nó chết tự sắc chỉ tu sau phần nặng chỉ tu chết tận ai đối chất đại còn tạm bờ miên chất nơi tin na ca chỉ chưa có sơ chết tự sắc có ca chưa có sơ và chất chỉ ác có sơ chết tự sắc có ca chỉ ác có sơ đấy cái này bất sum ở cồn bò để đồ bất sum chơi bắt to tiệt tới nó bắt to tới tiệt đam bì ở dừng chấp ăn được không cà và bắt địa bàn như thế nào từ bảy năm ba nước tây được trong cả năm nhưng trong ban sầm tây bộ từ ở bắc cạn chiêm chả ban vô không cảnh bắt địa bàn chẳng phải ông chấm ra nước anh nam ba phong ai công chợ lòng mà thả lựa đôi thả phải tất cả các sân lôi tất cả các sân miền chia qua cửa ho miền qua lương khiu so alo các cơ sở à các cơ sở này chỉ đam lý vi chi cơ sở đặc độc xì đến tại trong này niệm mật là bảo prana pa mình biết đối cơ sở thì chặt tóc chi po khi lương của hôm sau chi vào nạ ruột từ bình bảo ở chia sẻ lúc này kêu là nét đời xa miền nhiệt nhôm quạt không bằng màu chi bắt đầu thì thấy có tha grab thay bằng cúng ở nhóm prakarona som su tha nông ca chấm raun samadhi chết tại trong lệp tật mọt ta ca lệp tật mọt trầm trâu đài rưu tế có nó mùi xùm nua ba mình bàn cua thua đột mà đếch miên chênh tật mọt rứ miên ở rõm trong cỏ chị đàm lạc có xông ở trên lục dây cửa rũ rừng dù kì cho đây trong ràng tứ ca lệp tật mọt rứa co chọn co này vi tu từ sân ta cả sắp hết rồi ta hay thế na, prukana yogi vi cho bà đã bắt nâng anh apa nó sẽ cho nâng vi lang mà đào bằng bông co vi thu ở dương rồi mua rứa co khăn bằng bông co đến, về đây yogi vi cho ban mình toàn chọn phật nơi ta cô cho thì bảy, về na đây dương gặp bông tại lang cho nâng nhấc nhọp cơ thuần cơ pran nâng dương tăng smart đấy, cùng ao thả việt tha mình ao lên bụt thành chế, bề na đại dương đăng tha tận việc khảm phong co trong lết đi, sự tệ năng việc luận mà căn cả lại năng bật hai tiền việc bị chó lắm, việc mà trong đăng tha lực trong khảm phong co trong liệm phô trong co trong cổ nứng, trong năng trong vô kỳ chỗ đang ao tiêm chất từ đâu từ tầng hầm chính chỗ, bao sân tục mặt ban không cả cổ tới bật tục ban dương từ độ tầng hầm mũi ở về trên nắp biển đó, độ tầng hầm ở với năm bay ở cho năng việc sân cho từ cầu tịnh cùng ở việc màu khác khác về ở đồng mang luôn. Rồi khác chọn cổ đi đại lê tấm món mình ham tha mình ao lê tê con tái con chọn gì thả về đại dương lê nước dương trời chật giờ tệ đang mà lực đang tập mọt là ngay nâng mông rồi mông phun cò trắng chim ra na bát trong ao giờ tệ mua tiền nó cho mông đồng bây ao yêu kim cho chắc lòng phật và lê tới cái thẹt chỗ cái thẹt chỗ tới có ví dụ con la mà vĩnh la mà vĩnh dương trời ở chỉ dương bát bát đại đại chẳng như về từ nay có căn tệ đại là đại đó chừng đó chẳng mình men ham tha mình ao lấy công đấy vì lo chuyện liền
bà sinh chỉ lấy chất năng việc năng sạch tệ năng bay mà tự là không cả liên tập mọi nói vì tranh bị chó lắm tiền đó đó lúc bị chó tới từ trong ra xa chỉ thay tiền à tiền sờ mà vĩnh lục dây kêu tá chẳng chẳng vậy ha tá lê bán rưu cò mình bàn được dây kêu cái nào bực khi ông cái nào nếu khi ông ra tập đọc hát sơ cần lo cứ lên mình bàn tiền lê bật bàn thì bật đấy nè bữa tới ca sập tay chết đang ở đang tập trong khéo hai bữa sân chia co tụt mình bán co co tới đến á rồi thả việc việc suốt lắm tới co anh đến tại co anh cứ cho năng tiền để việc bộc lắm máu vì không bị thua mà đã để dừng ở chậm lắm cho lắm việc co sẽ đã cho năng việc lắm mà đâu cũng có việc khăm cũng có việc tới ở co cái này đi bên tụm bàn tại bữa sân gì tụt bán đồ tận hàng ở về mình tích à ca rồi mong cũng có nó co vì lên một từ bình ọt từng hào mất đi nè ọt từng hào mà thu cho mình tới đâm bay ở cho nó mới thẹt cho gửi có độ về anh nói vì thi sáng này là bỏ cừu thôi mình trả tí để không cần nào thọp hạt sớm mình ai lên tầm bằng tiền đó về mình ai lấy do cho trở tệ nâng chân mặt tăng mà ở đây nó không tháng bị bắt lên từng tử rồi mua cái tạt tròn ban đi công lên phải hia tranh mà bình bởi vì hồ bình mót tiền á vì miên vô kim chót hồ bình mót nó không công bình mọi những chẳng phải hô trên máu tay tăng mà đấy không cho tăng hàm chỉ chỗ tay mà một sát thủ sát thủ bổ sung ở cún sầm rạp lục dây kêu để bàn thưa cả bộ sải bẹ pon dùng mùi đường sầm nồn đấy ở châu ruộng tịch tới nhận nhôm bột bò sát bờ sân bà nhận nhôm sầm rạp bàn đôi tha ngọc hào ấy nó lục dây kêu ngọc hào dân tới đôi tha cúi ban tràn chẳng tới giờ đã chọn chỉ chọn lên tận mọt ở bên dương vật đảo để tam à chấm nắng nắng bị đặt nơi sấp hiệp thọ xong tôi tiền khi ông cần ăn chay phí mình sử dụng tiền bây đây mình toàn bài thề nơi cầu kia đó công lên lò chiến đồng bây ơi cho nắng bị tầm nào tận tam sẽ tệ dương công ơi ở luôn đó bây đây ban chấm ra ngọc chôn cho tỷ buôn ngọc hời ta mà mong pi mong cái chọn lên có lên cho bắt miền ấy thì plus sẽ tệ vô kim bị cho để bán tăng mua nó không cho là mặt đã bắt miền pành hà thì tiền nhé cứ vô kim cho thay máy đây mà toàn chọn phật bỏ chọn phật hai mà mong pi mong bây giờ tôi đã chọn lên có lên cho pro ấy tăng nó không ông bị trả lại thứ hai tiền nhé vì ở miền khâu ấy thì tay khâu vô kim cho đây cặp bông từ làng chào khăn chọn có chọn lên sốc chân ai phải hiền mà với mà xin giờ lên tới sẽ tệ nó bị mất căn năng lên là mong có khám phong có với nghiệp chánh bị tham chánh chủ anh ấy mà bút mình trông hàm để tiền tài cừu ai mưa sập than là phiền là bỏ sơ hết tiền á đại khi ông cần ai thọp hạt mặt đau bê dương chậm đan thuật hơi nắng sập bài bán mình cha sầm núi chỗ đó cho ti buồn để ngọc ngắt chừng cơ bàn tay mà mong ti mong tới khám phong có trong lớp ất bánh hà ất miền ấy đi tiền á đi vô kim cho để cho lòng thuật hơi tiền á ngọc hơi ôp cha ra ấy lên chẳng nát ất ấy đây tiền khác cái yogi cho đây mình toàn cho phát nó không tự cô cho thì bảy nâng tam nên khi ông cả nát đặt non từ lòng máu vì miền bảy nhà không toàn hầu tự mọt toàn liệt tự mọt nâng thôi ở dương du hơi về từ nia có du đài đại chúng những con tại ở sẽ tệ sao thà còn ở liệt ấy bờ bị hiểm mau có gì chót tại tăng chất sẽ tệ nó không làm chân chủ yogi cho nó cho phát mua được bảy tiền nít nên khi ông cả nát cũng hạn chấn tại bữa sân chia vô kêu cho cha hai con ba mặt ôp cha ra ấp na ấy hai đứa con thà tham một vùng co pi mong bay mong trong lết bàn tiền nó bắt miền phanh hại tí nè bờ sông ở cồn bờ sầm rạp lục dây kêu chấn lục dây kêu lược là ông thà pi đài đo cái lạnh crom cho về tình đi chấn lục dây kêu nữa crom cho cột kẹt nhiệt độ một bộ đi sát trong cái nát mà pi thloab bằng hạt bằng riêng samadhi nơi tam khai đá hơi có bàn từ châu ruộng chỉ mũi nâng lục kru thoa mi cha lục đắc nòm chỉ cầm chân á lục chỉ kru có bàn khơi hà nhiệt dồn các quận cuối đó cả lại cầm cho về tận nia cái hai là cầm cho tổ cô tì bảy nhiệt dồn cả lại nâng cứ về tận nia khăn á nhiệt dồn các quận chlon ắt trong phật tì nghe ắt trong phật nhiệt dồn các quận có trom á nhiệt dồn cái hai là đặt nhà chất nè đặt nhà chất thà bay sờ say chăng sở đây ra anh ấy bồi chia của bột bột thò và sò này mà là hơi nhận nhôm đâu về cất cất đặt nhà chặt chân đâu là đâu từ việc
chu chập khăng giang na giang na có quan ắt đại để nhưng không cả nạn nóng ắt tắc mọt nóng có vì hầu chạy mọt để nhiều nhóm nhưng không cả nạn nóng cứ tam nhưng cả nạn tham phi bàn từ bình hạt người riêng có đôi chia chua chung bồi lưng lục kêu thoa mì cha để đặt nòm chấn cứ lúc ai phải hiền tắc mọt nát gì cứ ắt lê để nước không cả nạn đây cho được cô tìm bệnh cứ thật mọi nó cứ quát thử về hia tranh thì một đó hay quát ăn chắp ở rắm không chắp ở rắm nâng cứ rút cài ở miền này ha bị ba chương là hôn mà đó trong sợ nâng về tận nia mạch về tận nia tay chư chọc chắp mạch chư chọc chắp tại nhiệt nhôm lại nâng chư chọc chắp là hôn đó nhiệt nhôm là có thấu trong bài chặng của phun chương ấy nọ là tra mặt trong bàn để nhiệt nhôm chấm nhiệt nhôm khác có tập mọt nó chơi được chơi mọt trọc cha nè nhện nhôm chắc nhện nhôm khác con cứ tự bị hì thoa mì chá lột tai anh tai ao bị hì chẳng tới miền đây tha dương tục bật bà nó luôn dây cừu bữa sinh dương ai tục được không tập mọt nông mọt bán là nó dương tục từ bên tai bởi dương tục bật bà thế cứ dương thử bị vi thử đừng hì chân màu hơi chặt bao dương nó cũng chắc ở đó đừng vi tiệt nhện nhôm nó chặt bao dương từ mưa từ trăng từ được không bật thò tích tới nâng chlong phật à đào chlong phật tới lên tục vi tình đi ấy hàng ngày khởi phê đang cười nâng tục vi tình đi đấy tới tục vi tình đi tịch tuổi nè ai ắt thôn ban to từ một tiền dần tới nhân trang phải chia ao dựng nhôm bột bờ sát ban đằng tha ca chấm ra nơi không bật thò chỉ biết sách cứ anh nạp ban sát tệ cam mà tha nâng tay mà đón phê đại dương đó tục cô cho tì bay bảo vệ tình đi khăn dương riệp đường chlong phật ta dương thắng tịch kiết chlong phật ta chẳng về nút tập mọt đường chân mau chẳng nhiệt nhôm công chập rộm đường ví hơi tài nhiệt nhôm tài lép đường đạch đường sự hiệp vẹt thua nhân sốc chất bản đạo giờ vì màu mất đường bây giờ dương chlong phật cho tục cô tì bay vào phần tác sự mẹ dương chấm ráo đi tha tụ vô dương tầm đạp nên tụ vô ấy chẳng tới dương tầm điên tụ vô ấy chẳng tới tập mọt đường vì tranh máu ấy thầm đa bị tranh máu nhiệt nhôm cả lại nắng có dương bữa ăn tục được không mọt bán dương tục từ bữa ăn tục không mọt bán dương tục còn tái phía chợ cứ tranh máu chả ra muốn trao chấn trong cả nè thua luôn ai được gì cứ bên cùi từ bồn nắng cứ bị tranh máu chấn có lép à phù dương từ bồn nghe dương từ bồn dọn toàn ở từ cầu thị bảy á nè đào từ dương lép chẳng tới vì mình tranh máu là hô để dương lép tam một tu nhân tới phát biểu năng tới vì bắt tranh màu á luôn vậy kiểu nhưng cái này cái tháp của sân ba dương ắt lép tế dương ngưp từ sau đó dương ngưp từ sau đó vì năng việc hạt pel dương chẳng dương sọc chặt đừng cúi hơi lép cho hơi bừa phải hía pel từ bốn năng toàn trong ở phải hía bả lạ sao bong chỉ vừa để cái tháp vì ắt toàn ấy á luôn vậy kiểu nhưng cái lại nó cứ từ bốn cứ dân ai lê bàn bờ sân bị chành máu á bạch bị hia thì phần tai trăm đo bờ sân diện đo cái lại vi tình địa khang anh nó cứ dân còn ai lê bé nhiệt nhôm nát bùi dương cầm trăng bùi dương cầm bông đẹp trăng con ông thoa đại dương lê đại dương là bùa nó nắng cứ đặt nơi sự phi vẹt thoa bờ dương này nó cứ ai bị hia mà bán bị hia mà cái lại đo tụ cô tì bay vào đi ai chậm nay nhiệt nhôm bột bò sát chậm ra được đo tụ cô tì buôn đưa cổ đo phần thao mà chiên tụ để dạ chiên ai đã hỏi nốt năng dương năng bàn đăng đối khuôn ai được khôn ông pê đại prana bát năng đào nóng bỏ năng hay nhiệt nhôm chấn sông châu ruộm chủ mùi năng độ dây kro miền bờ màn phần né bỏ pè poan chủ mùi năng ca chấm ra nơi bạch thó hơi rương tắc mọt năng bỏ chấn đào tổ cô tị bấy và chạm đầu tiết ba đào tổ cô tị bấy vì tình địa kháng tắc mọt để chân mau cháu cứ dương ớt ai lê bà nế đời xa tại lê tới nâng đạch đời sập hìa vẹn cứ dương ai bị hìa màu cà rài bà nế nâng đo tổ cô tiện bày bàn tay bơ dương chùm ra anh tụ bốn dương tụm đạch nền tụ bốn ấy dương chưa bị hìa như đông cùng ai viên bà lạc sập bốt sập bọn dì vơ khá ai bò dương chân cứ dương ai lê bàn tụ bốn cứ dương liệp nhận tới dù tới vì lên chân mau ai bà nế cái này xong châu ruộng phần này bẹp còn chỉ môi năng sầm nua đài nhiệt nhôm quạt bàn xả xuống bò hơi mùi tiết quạt chặt đặc o lục dây cứu bàn bộ xả giấy nâng ngày chặt đặc o nâng đường thon mà đá tới vì sụt cò ngày chấn bờ dương ai tắc mọt nâng người dương ai lẹp từng tịch tới đầm bay ở việt sao cò nâng ngày
không ai lột sạch tệ là ngài nhận nhộm nè là ngài hay xong ai được dây kru châu rùm tệ tiết bẹp quan cho môi nâng vị thi xa vì thay dưỡng chắc là có ở thông lục dây kru ta dương miên vị thi xa bẹp mạch vị thi xa bẹp mạch đậm bay cùng ai có nâng vị miên đậm nạch khăn mình đây thay dương thẩm độ tầng hàm dạng mạch cứ thông ấy dạng mạch đậm bay cũng ao cọ nó về vì chảy màu khàng vào và sông trường cả cọ nó cứ cho bị bọc lại ngắn tiền á tầng cùng cọ khàng cùng cọ tới bị thua sườn vừa thua vô kỳ để mà đây cọ đón một chầm đan nam quá cái cọ tiền chấm cả năng đại dương à bị thi xa nên trong nga thọp ao sơ thứ ban chụp chế cho đan để xa ao ớt tầng hai mình tịch tiền á hay đọt tầng hàng về mùi tầng hàng về bị tới cho năng bị ạt trong một cao mình tình tình hỡi vì ai lên sụt và lên sụt nhưng chắc chấm đoán sẽ tệ tiền đây đến á hà ông cha bước tròn to là tiền tới cần đồng phật bắt tầng hai nó ở về nhà ni lúc ru và sau và sau đi qua sân á lúc hạn chẳng tiền hỡi khi ông cái nát có độ thì sao chỉ mùi sơ mình to vì lúc ru lúc anh được chặt thon tới tiền á cơ quan chụp chay chân khăn đất sao tập vì thế để có khăn khăn tròn bán có cơ to mà có cái tâm lưu phần chỉnh có ra tròn bán thì có là bom phong cầu nhưng ta bớt xin chỉ chọn có ở tầng hầm độ tầng hầm về chẳng cho việc lấy bọc lại với một thẹn mình tình chẳng dừng do ở cả nắng địa bàn lấy sụn đấy thì nó lấy chọn có hai cái chắp đầu bơ tầng hầm nâng đầu sẽ tới đầu nhìn nâng tiền tới bên to được tiền tới cần lòng phật hồ nè đem mà cần lòng hồ kháng có tới tiền mà lại hàng quạt bán nó tiền nào vì thi sáng nó cứ miền đập bàn đế mà ai miền vì thi sáng với tục bàn rút pê để cho bộc lại nên trong cái nào phải sao trời mà hỏi rộp còn rộp mơn nè mà cứ pê cho bộc lại kháng chung cao nhạc khắc ọt khổ thì tại dù kìm chắc khắc khổ có đề xa vì sụt pê tiến sụt đề xa dương xung lòng mực cho bằng vì ti mùi ti pi hay mà mong cả lại nó bàn cả dự phê vẹn á trên á vì thua anh bụng con sụt cho bộc lại ngó ra mua khổ khổ tầm mong chẳng dân tự ọt đồng bè cho anh chung của mình đó ta hàng ngoài vây mà ta hàng trong tới ọt bản tích mà sẽ luôn dùng ọt cùng ở việc biểu bát đó thế nát hoặc đột hàng ngoài vây tất cho nó mới sụp cho một cào cào mới ọt cà ní cho ọt cà ní cho lên bọc láng dương đừng mưa tam ta hàng bằng tiền tết tập về đờ vùng co nông việc ọt ngút đi lên rồi mò ha lên rồi mò tới dương đừng nói ca từ tiệm ta mưa đừng hàng tiệm cùng ở từ lúc nền trên còn ta có tất cả từ lúc nền chặt trong smart đây đòn tiếp dương năng chấm ra ơn tới năng chụp ấy khá và nét nhiệt dụng năng sạp ban nơi khôn nông ở sạp đà cà rồi rồi nhiệt dụng chọn riêng chấm ra ơn ấy năng cứ ác xạ là bọn ban nhiệt dụng mình chọn bà nọ bà tế cô ta mà chia sẻ dân tới hơi sạp dược nơi à đi xong bọn cổ xa phần này bật thua bà cà mặt hàm chân tư bà nét bùa bật thua cà mặt hàm ít miền à đi xong chả đá nạp bò cái này xong phần này thì cho nhiều nhóm để xa mà ông Pia dừng đó hay cái xong mình chọn được con ông cam bị thí bó một mình chọn được con ông cam bị thí trong cái này mà Pia xong khăn tới cho phải đồ rồi cầm hồ chí cường đang ở đây cả là ông Pia xong đầy bật thoa có đôi chí cả bộ sài xong đua nhiều nhóm bột bộ sạch tự hơi cái này anh cọp chung thì mình cả đôi lưu qua khá tròn trong nó chạy này đi bùi đòi ạ chê đã ná xong cái này chúm chắc nhiều nhóm bột bộ sạch khăn tới cho phải đồ đang trong cái nát mà phép rùm trong buổi luận dạy guru cái nát đời xa mong về đó là hết cái nát bên đích trong cái nát mà phép bất thoại bị cha đạo vật nát luận dạy guru thoại bị cha hay ví xong cái nát thoại bực cùng lý nâng chúng ra ơn bồ đề tôi trở nên khăn cao
ลูกเงาตรีพร้อมเตียงเนสไรลูกอีวัฒน์แทบพร้อมเตียงเพียรเยี่ยนบทหนุ่มเป็นแปลงปันเดียลประสังอาเปียแปลงปันเดียลโอบาสิกาเซน